Maranata, Señor ta biniendo, 20 di mei. Sanashon por ta di diabel. Sea sobrio, sea alertá. Boso atversario, e diabel, ta kana rònt manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. 1 Pedro 5, versíkulo 8. E engañonan di Satanas awor aki ta multiplikando. I esnan ku desviá for di e kaminda di bèrdat lo pèrdè nan stabilidat. Sin tin nada pa ankra nan mes na dje, nan lo drif di un engaño pa otro i lo wòrdu lastrá dor di e bientunan di doktrinanan straño. Satanas a baha bin abou ku gran poder. Hopi lo wòrdu engañá dor di su milagernan. Mi a wòrdu instruí pa bisa ku den futuro lo bai tin mester di un gran vigilansia. Meimei di e pueblo di Dios no mester tin ningun bobedat spiritual. Spiritunan malu ta aktivmente enbolbí den e buskamentu pa kontrolá e mentenan di e sernan humano. Hendenan ta wòrdu mará na bòshi, kla pa wòrdu kimá dor di e kandelanan di e último dianan. Esnan ku ta rechasá Kristu i su hustisia lo aseptá e engañonan ku ta inundando e mundu. Kristiannan mester ta sobrio i vigilante, firmemente resistiendo nan atversario e Diabel, kende ta kana rònt manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Hendenan ku ta bou di e influensia di spiritunan malu lo hasi milagernan. Nos no mester wòrdu engañá. E senanan maravioso ku kual Satanas lo ta estrechamente konektá kuné pronto lo bai tuma lugá. E Palabra di Dios ta deklará ku Satanas lo hasi milagernan. E lo hasi hende bira malu i despues diripiente e lo kita su poder satániko for di riba nan. Despues nan lo wòrdu konsiderá di ta kurá. E obranan di e aparente sanashon aki lo pone e atventistanan di shete dia na prueba. Si esnan pa medio di kua e sanashonnan aki ta wòrdu realisá tin e tendensia pa motibu di e manifestashonnan aki di diskulpá nan negligensia di e lei di Dios i sigui den desobedensia, ounke ku nan tin poder den tur aspekto i ku no ta limitá, esaki tòg no ta nifiká ku nan ta poseé e gran poder di Dios. Al kontrario, e poder di hasi milager aki ta di e gran gañadó. E ta un transgresor di e lei moral i ta usa tur medio ku e por dominá pa siega e hende di su berdadero karakter. Nos ta wòrdu atvertí ku den e último dianan e lo traha ku siñalnan i maravianan mentiroso, i lo e sigui kontinuá ku e maravianan aki te na fin di e probashon, esta e temporada di prueba òf tempu di miserikòrdia. Pa e por mustra nan e evidensia ku e ta un angel di lus i no di skuridat.